Nĩ syaũngama saa 1:30 wa wĩoo, mũsyaĩĩsya, ti wa katatũ wa matukũ 7 mweinĩ wa 12 mwaka nĩ 2022, na ĩndĩ nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo tũkavikĩe kũtambany'a ĩmwe. Tũkũmanyĩsye maũvoo makonetye sukulu wa Machakos University kũvingwa na maũvoo ĩũlũ wa ũmbano ũla watwaĩw'a nĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya na ĩla nĩ ngwatanĩo ya ũlei kĩwanzanĩ kya Kamkunji, katĩ wa maũvoo angĩ maingĩ. Ĩndĩ kwa oyu eka tambo kwa tala tũmanengete wito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sukulu wa Machakos University kũvingwa kwa ĩvinda yĩtesĩkĩe. Ngwatanĩo ya Azimio kũvũthĩĩsya silikalĩ ya William Ruto. Waki wa nyũmba sya thooa mũnini kwĩkwatĩw'a kwambĩĩa Mavoko. Atongoi kũvũthĩĩsya nzeke sya ũaanĩku mbungenĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Veronica Syombua. Sharon Ndinda nũkwĩthĩwa aitũalyũĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Ndikwĩa no tũkwatĩanĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kumanwa na mĩatĩanĩo kwa ĩvinda ya katatũ yu, amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩnene kya Machakos University nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo maiteta ĩũlũ wa ũvungũlu wa mũuo na kumĩw'a kwa ũmwe woo, kĩndũ kĩla kĩothotheie kĩmanyĩsyo kĩu kũvingwa kwa ĩvinda yĩtesĩkanĩe, kwĩanana na valũa ũla waandĩkiwe nĩ Vice Chancellor Professor Lucy Irungu. O ĩngĩ, maovisaa ma volisi nĩmalasimĩkie kũtũmĩa nzeve ya kumya methoi kũmavalany'a amanyĩw'a asu. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University. Kwa ĩvinda ya katatũ kwĩ ũmũnthĩ, amanyĩw'a ala me na ũthatu nĩmetha maitwaĩĩsya maandamano kũvinga lelũ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Wote kwa masaa kauta na maũndũ ma ũkui kũũngama vyũ. Amanyĩw'a maiteta kana ũmwe woo ũla ũnaathiwe na kĩsasi mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya kavindanĩ kala manatwaĩĩsye maandamano nũtiiwe nĩ thayũ, ũndũ ũla meenda aki kwa mũmanyĩw'a ũsu ũla ũtiiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Watu wengi wanakufa sana hii shule. Mmoja ameuawa na polisi, mwingine ameuawa na wezi. Sasa polisi wenye wanafaa tusaidie ndio hao ndio wanatuua. This is not fair. Polisi ni wezi. Sasa tutakimbilia wapi? Now we want to retaliate. Yeah. Able to make the matter worse, kuna msee alidedi juzi. Tukademonstrate, ikakuwa peaceful. Sasa hii, kuna msee pia tukidemo, akakuja akashutiwa. Usikie msee amekufa leo asubuhi. Administration. Nobody is happy at all because we are not at, like, insecurity has covered the whole of this area. Huwezi toka shule saa 1 usiku, ukitoka unakuta huko unapigwa. Alafu leo issue ya leo ni one of us was killed just the other day. He was shot on Monday. Live bullet. Live bullet, hata si rubber bullet. Just imagine, we are students. So sad, we are mourning. And actually, we were just demonstrating peacefully. But what the cops are doing, they come throwing to us tear gas. Eh? They are the one who compelling us to be like this. Instead of protecting us, instead of providing security to us, they coming to fight us. We have been assassinated. We are lamenting. There are so many cases. We have been reported more than 25. But there is no action taken. I'm also appealing to this government. Actually, we have a reckless government. Ĩngĩ mayĩelesya kana maovisaa ma volisi methĩĩtwe makomete wĩa woo na kũmalekeleelya mathĩnw'e nĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syĩmavithũkĩa na kũmavena malĩ yoo, isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kavindanĩ kala meĩtha maumĩte sukulunĩ ũũ na kũsyoka mĩsyĩnĩ. Wenye wamegenya, wenye wamekufa ni wawili, alafu wengine wako injured, unapata msee, wengine wameshikwa, wengine kuibiwa ndio mingi. Sasa, kuibiwa na kupigwa sasa sisi hadi saa 2. Tunauliza VC swali moja. Hii shule vile tulikuja bana, tumekuja kutolewa kafara na shule juu sisi shule haituangalii maslahi yetu. Juu sisi hapa tukisimama kidogo, tukitoa demo washakuja, na wakikuja ni vipigo tu. Sasa unaona, mwingine ashakufa, tear gas. Hadi sasa wanarusha tear gas ndani ya shule. Tumefanya nini? Tumefanya nini sasa yenye wanarusha tear gas kwa shule? Sasa mi nawaambia bwana, shule itutetei. Kĩthito kyoo kya kwenda kũlika mũsyĩnĩ ya Masakũ na kũtwaĩĩsya maandamano asu nginya mwakonĩ mũnene wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ kĩnesa ũsyaa matunda ĩtina wa maovisa kũlikĩla katĩ na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũnyaĩĩkya nguthu ila syĩsĩ neyũmba kũndũ kĩvathũkany'o kũkusya matialyo ma ngalĩ ngũũ na kũmaete lelũnĩ. Ũndũ wĩ o vo, kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkyavingwa vyũ, moalyũlo ma kĩsomo maũngama vyũ, na amanyĩw'a mauma sukulunĩ ũũ, vala namo maovisa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli na kũkũna patrol isionĩ sya Kathembonĩ, Katolonĩ, Isilii, Kyatia, katĩ wa ingĩ ila kwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo. Kĩlingisinĩ kĩĩ, avisa ũmwe wa volisi nĩwakimwa nĩ ĩvia na atiwa na maũmĩsye mai, vala ũendee na ũng'ang'anĩa thayũ wake e sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, nake mũndũ ũngĩ ũmwe aendee na ũng'ang'anĩa thayũ wake ĩtina wake kwĩtha akimwa na mavia nĩ amanyĩw'a asu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩũkũlya, nũkwona wĩ waĩlu kĩmanyĩsyo kya Machakos University kũvingwa? Enda vau nthĩnĩ wa comments nthĩnĩ wa Facebook page itũ, na ĩndĩ ngwĩthwa ndikwata maũtũmani maku na kũmasoma. Mũsumbĩ William Ruto nĩwambĩĩsya waki wa nyũmba sya thooa mũnini kĩsionĩ kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, na vala wathingĩlĩĩla kana mawĩa myakonĩ ĩsu methĩwa maithũkũmwa nĩ andũ ala mekalaa isionĩ isu, na ĩngĩ kũnenga myanya mavundi ma aka. Aineenea kyathĩnĩ kĩla, nake ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti wakathĩa ĩtambya ya silikalĩ kũseũvya nzama ya kũthesya ũsĩ wa Ilovi, aiweta kana ũsĩ ũsu ũetete kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi, ũla wĩkwataw'a nĩ Akenya aingĩ, nake memba na kwenda memba ma nzama ĩsu mongelangwe, vala nake ngavana wa Kitui Julius Malombe wenda silanga wa Masinga ũseũvw'e nĩ kana kũkwate kĩw'ũ kingĩ kũtethya ene nthĩ. Boniface Mutisya ena maũvoo. Avikĩte Syokimau ĩla yĩ Mavoko vaa kauntinĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũvingũa waki wa nyũmba sya matukũ aya kwĩsĩla mũvangonĩ wa silikalĩ, President William Ruto nĩwaweta kana nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ nĩvyo ũvikĩĩa kwakwa nyũmba mbee wa 5,000, na kwĩthĩwa nyũmba mbingĩ ila syakawa isionĩ mbingĩ ene nthĩ matatonya kũithooa kana mena ũkwati mũnini, nasyo ivikĩĩa na ũtewa mũno. Tunaanzisha nyumba karibu 5,300 hapa Syokimau katika mpango wa affordable housing. Hatuna manyumba ambayo wananchi wa kawaida wanaweza kununua. Nyumba nyingi ambazo zinajengwa ni ya bei haiwezi kufikiwa na mwananchi wa kawaida, na ndio sababu tumesema tutakuwa makusudi kwa kujenga affordable houses. Kwĩthĩwa ve makoani maingĩ makonetye maũndũ ma itheka na mĩthanga nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mavoko, President Ruto nĩwaweta kana nũvikĩĩe ũtwaĩĩsya ũneenany'a na andũ kĩvathũkany'o ala mena makoani na kũvikĩĩa no maveta kotinĩ kenda kũtwaĩĩsya waki wa nyũmba sya matukũ aya kwĩ ene nthĩ. Vaa aweta kana ena mũĩkĩĩo mwingĩ ki kana mũvango ũũ nũvikĩĩe na kwaĩla kwĩthĩwa e ngwatanĩo kana e mũamba na makundi kĩvathũkany'o ma kĩene o vamwe na silikalĩ sya kaunti. Tulikuwa na matatizo kidogo ya ardhi hapa Mavoko. Last week nilikutana na wale wote ambao wanahusika, na sasa tumekubaliana tutoe haya mambo kotini ili tuweze kujenga nyumba zingine hapa Mavoko, na nitaongea na gavana wenu na wale viongozi wengine wa hapa ili tuhakikisha kwamba tunafanya kazi hiyo kwa pamoja. Aikũlya vata wa kwĩthĩwa na ũmwe katĩ wa atongoi, mũsumbĩ nĩwaweta kana mũvango wa silikalĩ nĩ kwaka nyũmba katĩ wa 200,000 na 250,000, na yĩla nĩ ĩseso ĩla ĩkatwaĩĩaw'a kĩla mwaka. Ni mojawapo ya projects ambazo iko katika mipango ya serikali ya Kenya. Nia yetu ni kujenga kila mwaka nyumba kati ya 200,000 na 250,000 every year. Ile imebaki sasa kwetu kama viongozi ni kuungana ili, kwa sababu tumepata sehemu yetu, tuungane ili pia tuwatafutie wananchi wetu waliotupigia kura. Kwĩanana na President Ruto nĩ kana ũtalo wa ene nthĩ milioni 6.5 mekalaa nthĩnĩ wa isaki, na kĩĩ nĩ kĩeleelo kĩnene kya kũmina isaki vaa nthĩ ĩno ya Kenya na ene nthĩ kwĩkala mawĩkalonĩ maseo. Tuko na Wakenya mamilioni ambayo wanaishi katika makao duni. Wakenya zaidi ya milioni 6.5 wanaishi katika slums ama informal settlements. Watu ambao wako na mortgage katika taifa letu la Kenya hawafiki 40,000. Inafaa tuwe na watu karibu milioni 1.5 wakiwa wanalipa mortgage ili wawe home owners. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aikwata mbau ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto ya kwakĩa ene nthĩ nyũmba ila matonya ũkwata na ndĩvi nini. O ta ũu nĩweethĩwa aimũkũlya kũĩkĩĩthya kana ũsĩ wa Athi nĩwavikĩa na ũthew'a na ũla wĩkwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma isio sya Ũkamba. My government is fully committed to working with the national government towards provision of affordable housing for all the citizens. Nairobi River drains into Athi River, which passes through Machakos County. It is key to sustaining many livelihoods across Ukambani. My request to you, sir, is that you kindly consider inclusion of additional members to represent us as key stakeholders. Your Excellency, our people down the stream are suffering a lot. If we go to Mwala, we have a lot of cases of cancer. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, nake ũla wenda vethĩwe na mũvango mwaĩlu wa kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ ma isio sya Ũkamba kĩw'ũ, na mũno mũno kĩw'ũ kĩla kyumĩte nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Masinga kũvikĩa ũtalo mũseo wa ene nthĩ. Nataka umuulize waziri wako wa maji na PS wako, tushirikiane tuone vile tunaweza tengeneza ile inaitwa intake, kwa sababu tukitengeneza intake na inataka pesa nyingi, between about 300 million Kenya shillings, maji ambayo itakuwa inatoka Masinga kwenda Kitui na ingine ambayo inakunywa na watu katika Masinga area and Kalakala itaongezeka, and therefore will not be able to fight over anything. Kwa hivyo tafadhali, Mheshimiwa, hiyo pekee ndio nitauliza. Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũyĩnganĩsya kaunti ya Kitui, memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Mutha Kitui kya Ĩtheo, Dominic Mwamisi, na mũnyanyae kuma wodinĩ ya Athi Mũthama Mũsyoka Kĩeti nĩmavũthĩĩsya vanene nzeke ila siendee kana kwĩna ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya Kitui kana executive, vala aelĩ maweta mo ta memba ma mbunge ya Kitui nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma na ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, na kũkwata mbau mawendekethyo make kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ĩsu. Onesmus Kyalo nũvaa na ĩ ngewa. Dominic Mwamisi aineena na Mũtongoi TV nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩwawete kana vai na ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ, vala ũkũweta ala maendeesye nzeke kana ve na mwaanĩko katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ, ii na ũito na ti sya kwĩkĩka, vala aweta mo ta amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmeyũmbanĩtye ũthũkũmana na ũkava wa silikalĩ na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Ve na kaũ ũwetwa vaa, no nthĩ ũweto ũtevo wa kũimagine. Nĩenda kwasya silikalĩ kana ka assembly ĩĩ yaitũ tũthũkũmĩte nesa na ngavana, na tũi na kaũ wowote na mũndũ yoyote. In fact, we are supporting, tũendee na support manifesto ya governor to the latter, twĩse kwĩthĩa ene nthĩ nĩmathũkũma. Tũi na mũuo wa kwĩkala nthĩ twambĩe kaũ, tũi na mũuo wa kwĩkala nthĩ tũsyaĩĩsye andũ maitũ maendeea na ũthĩna. Ithyĩ nĩ maũndũ maitũ twenda ũthũkũmaa na kũthũkũma nesa. Ngewa ĩla ĩngĩ ya kũvet CSM, ithyĩ ta assembly twĩasya ve valũa ĩla ĩnaandĩkiwe, na ndĩnaandĩkĩwa Kitui County yoka, Kitui County Assembly yoka, ĩnaandĩkĩwa assembly syonthe syĩ 47, nĩ kana tũtambĩte kũvet, nĩ kana vanenganwe mwanya, nĩ kana tũkwate clearance kuma kwa EACC, which is a noble thing. Ti kĩndũ kya ũmantha. Na ala meũmantha ndeto vaa twĩkwatĩ nĩ cartels siendee, lakini syo nĩ nzinde nũndũ ithyĩ twĩ united. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩla vata wa mũuo kũthingĩlĩlwa isionĩ ila syĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo vaa kauntinĩ ya Kitui, vala waweta kwĩthĩa manavĩtũkĩthisye budget, vena vata wa ũkava wa silikalĩ kwĩkĩĩthya nĩ kwakwa isese sya volisi isionĩ isu, o tondũ ngavana wa kaunti ya Kitui ũneethĩĩtwe ayathana. Nĩkwatya ĩla Mũsumbĩ Ruto naĩ kũu, nũnaneeneie mũno ngewa ĩla ĩthĩĩtwe kũu ya insecurity ĩendee, mũno mũno katika ila seven or eight frontier wards, ĩla Mutha nĩ ĩmwe, Vocha Matu nĩ ĩngĩ, nũũ, Syĩkũrũ, na ananeenea issue ya kũmantha ũndũ tũtonya kwongeleela ũsesei ngalĩkonĩ ĩsu. Na ngavana nake katika manifesto yake nũnaewetie ona ĩvinda ĩsu kana ena kĩanda kya kwaka police post katika kũndũ kũla affected. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ memba mũnyanyae kuma wodinĩ ya Athi kuma Kitui kya Ĩtheo, Musyoka Kĩeti, vala aweta vai kaũ katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na silikalĩ ya Kitui, kwa kĩla aweta nĩmanavĩtũkĩthisye mbanjeti wonany'o wa kana vai kaũ katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na silikalĩ ya Kitui, vala aweta kĩeleelo kyoo nĩ kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Na ithyĩ tũi na kaũ o na ũmwe, o na tũi na kaũ twĩ naw'o na ngavana waitũ. Ngavana waitũ nũtũtwaĩte nesa nũndũ nũtũeteie mbanjeti. Na atũetee mbanjeti naitũ nĩtũvĩtũkĩthisye kĩeleelo kitũ kya MCA ma Kitui County, ithyĩ nĩ kũthũkũma. Nũndũ kũte mbanjeti kũithũkũmĩka, na kũte mbanjeti malelũ tũyĩthwa na malelũ maseo, kũte mbanjeti tũyĩsa kwĩthwa na kĩw'ũ, kũte mbanjeti syana sitũ siikwata mbasarĩ, na siikwata mbesa sya kũthi sukulu, na nĩmwĩsĩ kana ĩvinda nĩ yũmũ na kwĩna yũa na kwĩna nzaa. Ĩngĩ, Kĩeti nĩwakũlya amemba anyanyae ma mbunge ya kaunti ya Kitui kũkwata mbau maũndũ ala mavikywa mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ ũkava wa silikalĩ na mena kĩeleelo kya kuna mwene nthĩ. O na wĩva, Kĩeti nĩwathingĩlĩla kwĩthĩa valũa ũla ũnathakiswe nĩ nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani ya EACC ya kũũngamw'a kũthũima kwa maminista olote nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩ kana EACC yambe ũkunĩkĩla maminista asu mbee wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũtwaĩsya ĩseso yĩu ta yo kĩtumi kĩnene kya amwe kũtwaĩsya nzeke kana vena ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Andũ ala meũtembea mayasya twĩ na kaũ na ngavana, MCA ala me vaa ithyĩ tũi na kaũ na ngavana o na ũmwe, ithyĩ tũendee na kũthũkũma. Kĩla kĩneethĩiwe valũa ũsu kũlingana na ũndũ ũneethĩiwe nĩ valũa ũnaandĩkĩtwe kuma kwa kaunti syonthe, o na ti kaunti ĩno yaitũ, ti ithyĩ tũnaandĩkĩwa valũa twĩ ithyoka. Kwoou, ĩla andũ asu mekũmina kũvika, nĩtũũmavĩtũkĩthya. Wĩa ũendee, ithyĩ tũi na mathĩna. Kwoou, mũndũ ũla wĩsĩ we emantha ndinan'yo, ithyĩ tũi na ndinan'yo. Na ithyĩ kĩeleelo kitũ nĩ kũtethya wĩa. Ithyĩ tũvangĩte kũthũkũma. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya matongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo, nĩmatwaĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kya Kamukunji Grounds kũneenanĩsya maũndũ ala silikalĩ ya William Ruto yĩendeesye. Atongoi aa maivũthũĩsya kĩnandũ kya Hustler Fund kũvetangwa ovisinĩ wa makomishona ana ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka. Ĩngĩ mayasya William Ruto ta ũendee kwĩvanga kũlikĩlĩĩla ũsakũani wa 2027. Joseph Kĩtheka na ĩ ngewa. Vijana hoye! Vijana hoye! Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, na ĩla nĩyo ngalĩko ya ũlei, ũtongoinĩ wake Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua, katĩ wa ndongoi ingĩ ũmũnthĩ ta kĩthĩo, ũndũ mavangĩte matwaĩĩsya ũmbano woo kĩwanzanĩ kya Kamukunji kũkomana na ene nthĩ ala nĩ aatĩĩi moo. Tutatofautiana ndio, lakini hatutamwaga damu ya Wakenya tena. Hatutakubali wanaotaka kutumia vyombo kuja kudhuru wananchi. Kwa mfano, wengine walikuwa na mpango waje watumie pickpockets, wajaribu kuleta furugu, waseme ni Raila na timu yake. Tunasema ng'o. Tuliamua kusema tu kabla hatujafunga mwaka, tuketi chini na watu wetu kidogo. Jamaa wakaanza kupayuka, wakaanza kutetemeka, wakaanza, "Oh, ni nini?" Wanataka kuleta fujo, wanataka kufanya maandamano, wanataka kuharibu mali ya watu. Kasema wapi? Sisi waenda wazimu. Ngala sya kĩsiasa nĩsyakũsĩĩw'a vala ũkalĩko ũũ wa ũlei woneka wĩ mũthatu mũno nũndũ wa silikalĩ ya William Ruto, nũndũ wa kũmwatha mwene nthĩ syĩndũ ila itaaĩsa ũmwĩka kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Kĩĩo kĩnene kya ndongoi nũndũ mwene nthĩ wathĩtwe mũtu kũtheea mbee wa mĩthenya 100 ĩte mĩthelu, vamwe na mauta, o ũndũ ũmwe na kũmwatha kũmũnenga kĩnandũ kya mũkovo wa Hustler Fund vate kũtilwa kĩndũ o na kĩmwe. Hatuwezi kungoja mpaka siku 100. Kwanza tuambie jamaa ya kwamba bado sisi tuko, hatujatoka na hatubanduki, hatutoki. Nĩmaweta ĩngĩ kana Kazi Mtaani ĩla President William Ruto ũnamĩvatangie ta yaĩlĩte ũtũngwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka nĩ kenda ene nthĩ maendee na ũthũkũma. Sisi tumekuwa pande ile, tulikuwa na shauri Uhuru, waambie ya kwamba vijana wako na shida, leta Kazi Mtaani iendelee. Si Kazi Mtaani ilikuwa inasaidia vijana, sio? Sasa wanasema hapana, tumetamanisha Kazi Mtaani, ati vijana watapanda miti. Umeitwa kupanda miti? Kavindanĩ kau ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwamũkanie Gavana wa Ilovi Johnson Sakaja aekane na ĩvango ya kwenda ũvindĩthya viasala wa ilavu na nyũmba sya ĩtina, aiweta kũu ta kwananga ũkwati wa nthĩ ĩĩ. Vijana wanaunga, wanatengeneza lounges, restaurants, angalau wajimudu, angalau waweke kamkate, ingawaje ni expensive, kwa meza. Unasema utafunga hizo zote. Ndiyo, unaweza ukafunga, lakini fanya public consultation. Nake Martha Karua nĩwatavya ene nthĩ kana serikali nĩ kũndũ kwĩlĩ, aiweta mo ta Azimio ta mo mavĩtĩte na ũsindi woo woswa nĩ ngalĩko ĩsu ĩngĩ. Mkatupigia kura sawasawa, lakini ikanyakuliwa na tukakosa kupatiwa haki yetu na Mahakama Kuu. Lakini tukasema tutatii amri, lakini hatukubaliani na wao kamwe. Tofauti ya serikali ya kuchaguliwa na ya unyakuzi ni ya kwamba ya kuchaguliwa inajali masilahi ya wananchi, lakini ya kunyakua wanajali tumbo zao. Tunakubaliana na maamuzi ya Supreme Court, lakini hatukubaliani nayo. Tunaheshimu. And we know there's been capture of the judiciary. Nĩmaelesye ũthatu woo kũũngama wĩanĩ kwa makomishona ana ma IEBC na ala maleanile na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, maiweta aki yoo ta yaĩlĩte ũkwatĩĩwa. Ukiangalia, utawala ulioko ni wa kimabavu. Wanafinyilia makamishna nne wa tume ya uchaguzi sababu walikataa mambo ya kichini chini. Walikataa mambo ya wizi. Na ndio tunafuatilia, tunasema sheria zote za uchaguzi lazima zijadiliwe na Wakenya wakiketi chini, na sio kuwa sheria za mtu mmoja, sheria za William Ruto. Hatuwezi kukubali hiyo. Hata sio za Kenya Kwanza, sheria za nani? Za Ruto. Ndeto syake ikwata mbau nĩ Raila Odinga, ũla waweta kana mo ta mesĩ nesa kana nĩmasindĩte, ĩndĩ ũsindi woo walikĩlwa. Yule Chebukati na wale wezi wenzake wawili, inasemekana hawa ndio malaika sasa. Si mwaona haya? Si ni dhuluma hiyo? Si ni dhuluma? Sisi bado tuko na chuki. Tuko na uchungu yale ambayo yalifanyika. Maanake ushindi yetu ilinyakuliwa. Na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa, lakini sisi tunajua tulishinda ushindi mkubwa kabisa. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba, ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Raila nĩwavũthĩĩsye vaasa ilovia sya Hustler Fund, aiweta iina ũtethyo kwa mwene nthĩ na nĩ mali ya mwene nthĩ, kwoou ndyaĩlĩte kũĩvĩthw'a ũsyao. Sisi tulisema nguruwe sita, si mnajua? Tungalia juu nguruwe sita. Mjue sasa hii ambayo amepatia nyinyi ni deposit ya ile nguruwe sita. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework. 50 billion ya Kenya kwisha. Tunataka tujue zimetoka wapi. Kijana alikuwa anangojea kuanzisha biashara ya kinyozi. Sasa akapata 500, badala ya kuanzisha kinyozi, ni kama ya kwenda kunyolewa nayo. Joseph Kitheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu nĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo mũnini. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthĩwa mbĩtĩsye kwota, ndwetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwaka mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kambuni ya Iware na Mabati Factory Limited nĩendeee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa ĩana kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya ĩngĩ tũvikĩe na ũtambania ĩmwe. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwaumya mawoni make ĩũlũ wa ũneeni wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya Kitui Alex Ng'ang'a kana ngavana wa Kitui Julius Malombe ta ũnoolotile ovisi wake mĩthenya 21 yĩ mĩthelu ĩtina wa kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa. Aiweta ngavana ta ũtaĩle ũtũlwa mũtĩ na mwĩao wa Kenya ta ũtaumasya ũtwi ĩũlũ wa kĩko ta kĩu kyeethĩwa. Standing Order number 25(3), this Assembly do now adjourn its seat, and every member should not take more than 2 minutes. Trained, then you can. In excess of the powers conferred to the governor under Section 30 of the County Government Act, I opine that the governor should also be guided by Section 42(2) of the County Governments Act 2012. This section provides the constitution of a new executive committee after an election under Section 42(1) shall be finalized within 21 days of the swearing in of the members of the County Assembly. Honorable members, you will recall that you were sworn in on the 21st day of September 2022, and in my reading of Section 42(2), the Kitui County Executive Committee should have been constituted on or before 12th of October 2022. Section 42(2) of the County Governments Act, in my view, is couched in mandatory terms, and the nomination, vetting, and the constitution of the Kitui County Executive Committee should have, by deed of this provision of law, been finalized by 12th of October 2022, something that did not happen, and that is why we find ourselves in this situation. Honorable members, Article 185(3) of the Constitution of Kenya 2010 vests the county government's oversight roles in the county assembly, and as such, the statement by a member from Miambani is in order, although I become seized of the matter 18 days after the lapse of the statutory period within which the constitution of the county executive committee should have been finalized. Had the matter been brought to me earlier, I would have offered guidance accordingly. Honorable members, Article 179 of the Constitution of Kenya 2010 establishes the County Executive Committee and does not envision a situation whereby a county government operates without it. Whereas Section 42(2) of the County Governments Act creates procedures and timelines for constituting the committee, strict reading of the said section in the instant circumstance would be inviting a situation where a county government is required to operate without executive authority, which would be unconstitutional, as a county government is composed of both the county executive and the assembly as per Article 176 of the Constitution of Kenya 2010. In the interest of the people of Kitui County, I urge this honorable house to be guided by Article 185 of the Constitution of Kenya 2010 as read with Section 8 and 9 of the County Governments Act in ensuring that we partner with the executive for efficient service delivery to the people of Kitui County. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathuthya mũvea wa ũsili na makoani ma koti ũte, aĩ nĩ mũsyaĩĩsya katũkavikĩe kũsyokea ngewa ĩsu. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathuthya mũvea wa ũsili wa makoani na makoti ũtetee ũthũkũmi woo na kũĩkĩĩthya koti nĩsyeethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthũkũma syĩũngamĩe nthĩnĩ wa ũsili wa makoani. Aineenea vomanĩ ya mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala kũkwĩthĩw'a kĩthitũ asili 20 ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ, President William Ruto nĩwaweta ena wĩkwatyo wa ene nthĩ onthe kana mũvea ũsu wĩendeea ũthũkũma wĩyũngamĩe no kana kũlũnga ũw'o na wĩananu nthĩnĩ wa ũsili wa makoani ma mwene nthĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. I, Mong'are Josephine Wayua Wambua. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathuthya asili 20 ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ ala wamavĩthya kwĩ ũmũnthĩ mathũkũme ene nthĩ onthe kwa kĩkĩo na kũnenga ndaĩa kĩthitũ kĩla maya. Ruto eweta mũvea wa ũsili wa makoani nĩwaĩle ũthũkũma ene nthĩ kwa wĩananu na wĩthĩanu vate na mĩsingi ya kĩmbaĩ kana kwĩkĩa ngalĩko na yĩva ũthũkũminĩ woo. You have told us this morning is that you will be impartial and that you will not be influenced by ethnicity or religion, and that fear and favor and bias and ill will and prejudice will not laze your judgments, that you will always do that which is impartial, and you will not submit or succumb to blackmail, intimidation, or threats from any corner. President Ruto eweta kũnyuvwa kwoo nĩ mũvea wa ũsili wa makoani nĩ wonany'o kana me na ũtonyi na ũtw'ĩka mwĩanu wa kũmathũkũma ene nthĩ makotinĩ kĩvathũkany'o ta ituĩ sya aki na ũw'o kwa makili ma ene nthĩ. As you consider all issues, and some of them will be very difficult, just remember that you swore that you will serve the people of Kenya diligently. And I am very confident that going through the rigorous process that the Judicial Service Commission has subjected you in interviews, I have no doubt in my mind that you have what it takes to serve this country with diligence. Mũvea wa ũsili wa makoani mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ wĩthĩĩtwe ũitũla mũtĩ kwa kũthũkũma kwa vakuvĩ na ũkava wa silikalĩ ya katĩ, na mũno mũno ovisi wa President, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩiwetwa ta kĩvanie kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wĩyũngamĩe wa mũvea ũũ. Ruto nĩwathingĩlĩla nĩ wendi wa kĩla mwene nthĩ kũthũkũmwa nĩ mũvea wa ũsili wa makoani wĩyũngamĩe. We want the judiciary dignified, we want the judiciary respected, and we want a judiciary that promotes the values of our nation. And so it is your responsibility, individually and collectively, to ensure that our judiciary is fair, is independent, is competent, and above all, serves with integrity. Kĩnene nĩ wamathuthya asili aa eũ ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ kũthũkũma matongoew'e ũsilinĩ woo nĩ vinya wa Ngai ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvetangana na maũtato na maũvalũku wĩanĩ woo. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kavindanĩ kaa amanyĩw'a mavingĩte masukulu, ovisa wa mũvea wa maũndũ ma syana na mĩvae sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Stephen Njenga, nĩwendaa asyai mekale maitaa syana syoo na kũsyony'a mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Aineenea ovisinĩ wake ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, nĩwasya kĩu ta kĩkatetheesya kwĩana kwa amanyĩw'a kwa nzĩa ila syaĩlĩte na kũsiĩĩa kwĩkinyĩa kwa syĩko sya syana nini sya eĩtu sya kũkua mavu. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Kyenga aineena nĩwenda asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkony'a maũndũnĩ ma kwony'a syana syoo mwolooto ũla waĩlĩte kĩsomonĩ na maũndũ ma mĩtuo. Aiweta ta mena kĩanda kĩnene kwĩka kĩ kwa kũnenga amanyĩw'a aa mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũsoma me mĩsyĩ na o ĩngĩ kũmataa. Wazazi, ningetaka kuambia msiogope watoto. Maana watoto wamekuwa wakubwa, wamekuwa na kipimo kikubwa. Wewe unafikiria yule mtoto anaelewa. Kumbe huyo mtoto hakuna kitu anajua. Kwa hivyo ni shughuli yako mzazi, ni kazi yako mzazi kuweza kusaidia yule mtoto, kuhamasisha yule mtoto ili aweze kukaa vile inavyotakikana. Na ile kitu inaweza kumweka pale nyumbani, sio kazi peke yake ya nyumbani, lakini pia umkumbushe ya kwamba pia masomo aendelee nayo akiwa pale nyumbani, maana akiacha ile masomo atakuja kusahau na kujiingiza katika mambo ambayo sio mazuri, ambayo itamletea maneno mengine ambayo haitamsaidia maishani. Kũkonya mĩthenya 16 ya kũlilikana na kũendeesya kaũ wa kũkitana na syĩko sya kũthamaw'a kĩ-mĩvaĩ, Njenga aiweta ũthũkũmi wa vakuvĩ katĩ wa silikalĩ wa katĩ na mĩvĩa kĩvathũkany'o ta kũkũnĩte njeki kĩĩ kwa vanene. Tukikutana pamoja, tunapata zile habari, tunazileta pamoja na tunajua vile tunaweza, tunatengeneza jinsi ama mbinu ya kuweza kuhamasisha mambo ya watoto katika sub-county yetu. Kwĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyaĩla kĩsionĩ kĩĩ, Njenga ayumbũla ta methĩĩtwe mena ũthũkũmi wa vakuvĩ na maovisa kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ. Maovisa ala makũnaa livoti syĩko ta ii syakĩtĩka mũno kwa syana na kwa amwaitũ na ũngĩ kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana ala syamekũmbĩla nĩmakwata aki. Cases ama habari ya udhulumiaji ya watoto ikiletwa kwao, hawa ndio wanatupatia hiyo habari. Hawa ndio wamekuwa wamepata mafunzo hata ya kuweza kufanya ile kitu inaitwa reporting ama kuleta habari kwa hospitali ama kwa polisi wakati mtoto amedhulumiwa. Ken Mulinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Kennedy Mulinge nĩkũtũnenga ĩvuso ya kũmbelya mata ĩngĩ, na ndyĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Ndũkatate kũthi vaasa. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Nĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke. You apart from passing way, you know, andũ angĩ still nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka sũlũ. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena. kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtembe ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwetha mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩtuo wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũvikĩie na ũtambani ĩmwe. Ngwatanĩo ya kũtetea alimũ ya KNUT nĩyakwata mbau mũvango wa mũvĩa wa kĩsomo kũmina masukulu ma kũkoma kwa amanyĩw'a ma ũkũũ mũnini kuma kĩlasi kya thanthatũ nginya kya kenda kwa kĩla mekũweta ta kũvetanga ngalama ya kĩsomo. Collins Oyuu, na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya KNUT, nĩwaweta silikalĩ ta yaĩle kwĩkĩa mĩtalatala ĩũlũ wa ĩseso yĩu ũndũ yĩkũtwaĩw'a kũmina masukulu asu. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Collins Oyuu, na ũla nĩ mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ vaa Kenya, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩkĩa malany'o me mwanya nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ ya kũvetanga sukulu sya ũkoma kwĩ amanyĩw'a ma grade 7 nginya grade 9 wĩnavikĩĩa kũvalany'a kĩsomo kwĩ amanyĩw'a ala methĩawa masukulunĩ ma boarding. So the idea of the government of having boarding schools abolished to Kenya National Union of Teachers is most welcome, because we must make education affordable to every other parent. So our take is just as proposed by the government. So even as the government pronounces abolishing of secondary schools, I'm very sure that it is not a one-off thing. It will have to be very gradual and accommodative to the existing boarding schools. O na ũu wĩ vo, alimũ anene ma mũsingi na ala maendee na ĩkomano yoo vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakathĩĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ ya kũvetanga masukulu ma ũkoma kwa kĩla makũweta kana nĩmakũvetangĩa asyai ngalama ya masomo. Kuwa na wanafunzi kutoka grade 7, 8 and 9 katika shule zetu za msingi. Hilo ni wazo murwa kabisa na tumekubaliana, sababu kwa kweli hawa watoto tunawapenda na tunawajua vyema kabisa sasa kama walimu wa shule za msingi. Kwa hivyo ni jambo nzuri na sisi kama walimu wa shule za msingi tumekubaliana nalo. na tutawashughulikia vilivyo. Zile infrastructure kwa primary schools ziko katika hali duni sana. Ningeisihi serikali yetu kuu ijaribu kuingilia kwa hayo maneno ya infrastructure, tuwe na madarasa mazuri na tutafurahia. Vile walimu wetu, je, wanatakana kupewa mafunzo zaidi mpaka hadi shuleni tupate kuendelea pamoja, tusije tukawapotoshe, bali tuwaelekeze jinsi inavyotakikana. Ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea mavata ma alimũ nĩyenda silikalĩ ĩvikĩĩe kũmongela alimũ anene ma sukulu sya mũsingi mĩsaala nĩ kumana na kwongeleka kwa wĩa masukulunĩ. Definitely, it goes without saying that additional responsibility calls for additional remuneration. What else do I want to explain about it? It is loud and clear. In fact, it is explained and clear as yesterday that I add you responsibility, I augment your salary or remuneration. That is the position. So we cannot just expect head to do this donkey work without being looked into in terms of remuneration. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala alimũ mbee wa 1000 malivotawa kwĩthĩwa matonya ũkwatwa nĩ mathĩna ma kĩlĩko nĩ kumana na mesilya, vala ndakĩtalĩ wa akili Frank Njenga wendekethya vethĩwe na ataalamu ma kĩlĩko masukulunĩ nĩ kana kũtetheesya alimũ aa. We have advocated over the years is for the creation of a peer support system, because really nothing on earth is truly new. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ vaa nthĩ ya Kenya, Susan Wafula, nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana vena ilovia sya kwĩana mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ nĩ kana mwene nthĩ avikĩĩe kũkwata ũthũkũmi kavinda kala kaĩlĩte. Minista ũũ aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavinda kala ĩkomanĩte na athũkũmi mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ, nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kwĩkĩa kĩkalo na silikalĩ sya kaunti kũmantha nzĩa sya kũmina mĩkomo ya athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ ya kĩla ĩvinda vaa nthĩ ya Kenya. So whatever it is, we shall engage all actors, be it the doctors, be it the nurses, the clinicians, and equally the biomedical engineers, so that we come to an agreement of how best do we serve Kenyans, knowing very well that human resource for health is a core block in delivering of healthcare. What we have given the Ministry of Health today is that they should empower, first of all, empower biomedical engineers by offering trainings on this equipment. We need 7,000 biomedical engineers as at now. As at now. Yes, and what is currently in the government is less than 1,000. Less than 1,000. So we are talking of 6,000 new biomeds to be employed to have service delivery improved. Implementation of the medical devices policy. I know it's one of the things that we're also working on to ensure that we implement this, then we can start ensuring that medical equipment is managed proficiently as per the medical devices policy. MCA wa ward ya Syokimau Mlolongo, Daniel Mutinda Ndwiki, nĩwenda asyai masũvĩe syana syoo ĩvinda yĩĩ masukulu mavingĩtwe nĩ kana kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku ya ũlaalai na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ndwiki aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana syana mbingĩ nikwatĩtwe nĩ kũlika mĩteonĩ ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, vala waweta ũsũngĩo wa thĩna ũũ nĩ kũsũvĩa syana na asyai kwĩthĩwa me metho ĩvindanĩ yĩĩ twelekelete kũtanĩa masikũkũ. Sukulu nipingiwe. Nĩngumya wĩto kwa asyai nĩ kana syana ila ipingie sukulu, syana inewe wĩa, syana syĩkale ikwatene. Twĩna program sya syana, twalika ngathĩro ya sport, twĩna mathaũ tũendee ma syana ila ipingie sukulu. Nengana mwana waku, ndũkalekye mwana waku atembee ũteũmanya vala wathi. Tũmwana twa twĩlĩtu na twa anake ala maikie sukulu primary na secondary. So, ta mũsyai, kana ta asyai, sũvĩai syana syenyu ĩvinda yĩĩ sukulu ivingiwe. Na nũndũ twelekele ĩvinda ya sikũkũ na kwĩtha na masherehe maingĩ, syana sya sukulu isiwe sikalike nthĩnĩ wa kũnyw'a ũkĩ kana kũnyw'a syĩndũ ila itaĩlĩte, mandawa ma kũlevya. Syana syĩkale nesa na syĩsũvĩwa na asyai nĩ kana sukulu sivingũwe, syana syĩthĩw'a ũndũ inavingĩte ivw'a. Kwoou ũsu nĩ wĩto ngumya kwa asyai nĩ kana makavikĩe kũsũvĩa syana syoo. Syana ikasiw'e, ndũkalekye kana kaika katembee ũtesĩ vala kaĩ. Sũvĩa mwana waku. Nũndũ nĩtũkwatie ripoti kana syana mbingĩ syĩkie mũtiani syĩ ngito. Nũndũ wa mĩtuo ĩte nthũ, nũndũ sya mĩtuo nthũku ila syana siũkũna. Na mĩtuo ĩno nthũku syũkanaa syanewa freedom. So syana isũvĩwe. Na wĩ mũsyai wĩtha wĩsĩ kana kaku nĩwĩsĩ vala kaĩ kĩla saa na nĩwakamonita ũndũ vaĩlĩte. Na syana sitwawa makanisanĩ nũndũ vu novo itonya kũtethekea. Nguthu ya ene nthĩ na ala nĩ atandĩthya kuma mũsyĩnĩ wa Tala nĩmaatĩsya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũleana na ũtandĩthya wa ilovia ũla maelesya ta wĩna ũvenani mwingĩ. Aingĩ ma ene nthĩ yu mailasimĩkĩte kũvinga maviasala moo na kwĩkala na wia kũvenwa malĩ yoo, vala matũla mũtĩ makundi ala methĩĩtwe maimakomboethya ene nthĩ ilovia na kwambĩĩa ũmatelemya kũmavena malĩ yoo vate ũtw'ĩo wa koti kana kũmavithũkĩa mĩsyĩnĩ yoo ũvathũkanu na mĩao. Na ĩndĩ mũandĩki witũ kuma ngalĩko ya Tala, Boniface Mutisya, nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kwambata kwa maũndũ ma kĩ-ũkwati na ma kĩ-mĩkalĩle kwoneka kũendee na ũnyamasa na ũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ ala ma ũkwati mũnini, namo ene nthĩ matalea ũmantha maũndũ ma ũmatetheesya kwĩkala nthĩnĩ wa thayũ wa kĩla mũthenya, maivikĩa na ĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Na yu maũndũ ma mĩkovo ya mbesa kuma makundinĩ kĩvathũkany'o meoneka maendee na ũsukumĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Tala thĩnanĩ, na kwĩthĩwa mate na vinya wa ũvikĩa na ũtũngĩĩa mĩkovo mingĩ ĩla mavikĩaa na ũkova. Nũndũ andũ mayĩũlea, nĩtũĩva mbesa, lakini wanatusukuma kama kitu ingine. Na mtu ana, saa ingĩ mũndũ nĩwĩthaa ya mbesa. Nũndũ ũkoka, ũyĩoka ta 200. Wata 200, nũũmũtũmĩa yĩana na ũyũya syana lĩu. Mũtu mbee nĩ 200. No nginya wambe kũya syana ii mũtu. Kwoou tũyũlea mbesa syo. Na nĩtũthĩnĩte mũno sokonĩ ũũ wa Tala, nũndũ andũ aa meũka makatũnenga 5,000 twĩkĩe wĩanĩ, na tweekĩa wĩanĩ mbesa isu iseũvya nũndũ wĩa wĩ nthĩ. Na wĩa wĩ nthĩ, no nginya ũkesa ĩthĩa tũi na mbesa sya ũmatũngĩa. Ĩla twaivanga twaemewa, nĩmenda ũtũkuĩa kĩla tĩ ũtaa, nĩmenda ũka ũtwĩkĩĩthya aivu, nĩmenda ũka kwitũ mĩsyĩnĩ. Kĩla meũkaĩa mũno kũtetheew'a na atongoi nĩ kwĩthĩwe na ũneenany'a mwaĩlu kũkonia kavindanĩ kala mavikie na kũemelelwa nĩ mĩkovo yoo, na kũvetewa wia kana thĩna wa kwasya malĩ yoo, vamwe na kũnyamaw'a mbeange nĩ makundi ma ene ala maendee na ũmakomboethya ilovia. Kĩla ndonya ũweta nĩ andũ aa methĩwe na mikakati. Wĩthĩe wosa mbesa waemewa mũkakwatĩanĩa ũndũ ũtonya ũmaĩva, lakini ti kũka kũkũarasi wĩanĩ, kũkuĩa wĩa, na ũkwĩthĩa mena maũndũ maingĩ. Nyũmba kwakya saa 11 mũndũ ũkie kwaku. Kwa hiyo tavia sya mũthemba ũsu nĩsyo tũkwenda wĩthĩe Bwana Ngavana nĩweka ata nĩwakomesya syĩndũ sya mũthemba ũsu. Makatũkũlasya tũkaelewana, na ũkethĩa motũnenga mwanya wa kũelewana, nũndũ ithyĩ tũyũlea tũkĩĩva kĩla kĩkw'o kw'o, mbiashala nĩsyo syĩ nthĩ. Na nĩtũkwenda kũĩva, na meke kũka ũtwandũa na fujo, nĩmakwenda ũtũkũna, nĩmotũvingĩa nyũmba, na nĩmotũtũlĩla nyũmba. O na kwĩthĩwa makundi amwe mokĩte kũtethya mwene nthĩ, ene nthĩ aa nĩmekũlĩsya ta ve amwe mena mĩtuo mĩthũku, na ĩla mo ta ene nthĩ matesa ĩtĩkĩlana nayo, na meũlasimĩka kwosa matambya amwe na kũmavetanga vakuvĩ nao. Kwoou tũyĩũkũlya, tafadhali, andũ aa malea kwĩthwa vavw'ana ũu, twalea kwona ũsũngĩo wa mĩtũkĩ, nũndũ andũ aa nĩmeũmĩsya andũ maitũ na kũmavũa. Tũkaongosa maandamano, tũmekĩe, o na ala aseo, asu athũku, tũmalũngye Tala. Tũyũmĩa mbee wa vau, na tũimaĩva mbesa syoo. Na vandũ va ũthĩny'a andũ, nĩmeũkĩa ũtwaa andũ kotinĩ, mekĩta ũmasembethesya mĩsyĩ. Wakwata mũndũ no ũtwaa kotinĩ na kwĩ mĩao, kote kũtinda ũsembanĩtye mũndũ ũũ, kũka ũmumangĩa wĩanĩ. Kwoou twasya, moneke matavw'e mĩtalatala na anene maitũ, na malea kwoneka na anene maitũ, andũ asu tũkamekĩa maandamano, nginya ona ala metha mayĩvĩthya nesa, o asu athũku, tũkamekĩa maandamano, tũmakue Tala. Kĩla maelesya nĩ kana aingĩ moo nĩmavikĩe na ũvinga maviasala na kwambĩĩa ũmaka kũla meumya ilovia sya kũtũngĩa mĩkovo ĩla mavikie na osa, na kwĩthĩwa mate na mũuo yekala mawĩanĩ moo kavindanĩ kala maendee na ũmantha mbesa. Ala tũũmethĩa maivũa iveti ũtukũ, twĩw'aa me mĩsyĩ ya andũ. Tũkauma vu tũende tũkũlye nĩkĩ thĩna ũũ tũũthĩna mũno wĩana ũu, ũndũ tũitonya. Yo silikalĩ nĩkũmakĩa nũndũ nĩngĩ wathi vu yĩ wendo mũkamanya nũndũ wanenganie mbesa. Kwoou OCS we nde na thĩna na andũ ma Tala, lakini andũ nĩmo me na thĩna naitũ. Na kũneena namo kwĩtha mateũmbĩthukĩĩsya, ona nĩmavikĩte ona kũlika o nyũmba kwakwa makanguĩa o syĩndũ, na makavikĩa ona ũndũ ũngĩ ya. Na yu kwa yu yĩĩ twĩ manatũnengete mbesa na mwai ũũ, nĩkũlya mũtongoi Wavinya Ndeti, etha nũtonya ũtũtetheesya andũnĩ aa, matonya ũtũnenga mwanya wa ũthũkũma mbesa syoo, tũmaĩve, matũnenge mwanya, na tũiendeea na ũthũkũma twĩ na mũuo, mateũtũthĩny'a. Ithyĩ twĩkũlya ngavana na MCA witũ avikĩe ũtũtetea, nũndũ ithyĩ twĩw'a tũũmĩĩte mũno na tĩitia mĩsyĩ na tĩitia syana. Yu kĩseo nĩtĩke ata na ĩtĩyũaa nũndũ wa loni? Maitwĩw'ĩe tei 5,000 ĩsu ũtuma tasya mĩsyĩ, mayũke matũtetee, matũvetangĩe andũ aa ma loni nĩ kenda tũmaĩve mbesa syoo na maeka ũka mawĩanĩ maitũ. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Koti wa Mwingĩ nĩwaumya ũtwi ĩkoani ya esilĩlwa atatũ kuma nthĩ ya China na ala meũkonw'a na ũlũsani, vala manewa kĩla ũmwe bondi ya milioni 2 kwa kũkũna ũtandĩthya na kambuni ũmwe kwa ĩsyĩtwa Eden Mark Properties mwakanĩ wa 2020, vala kĩko kĩu kya ũlũsani kyaethĩiwe kĩikĩtĩka. Penina Ndenge na maũvoo. Koti wa Mwingĩ nĩwamaumya esilĩlw'a atatũ ma China vainĩ wa silingi milioni 2 kĩla ũmwe, ĩtina wa ũkonanw'a na ĩkoani ya kũseũvya nzama na kũkenga ene kambuni wa Ederman na kũkĩoka wĩw'ano ũla meekĩte wa kĩviasala kwĩ mwakanĩ wa 2022 mwai wa 7. They have been granted a bond of 200 million each accused person. 2 million, sorry, sorry, 2 million for each accused person. And the bond has to be executed by a surety who is a Kenyan, and bond, it's not money. They can either deposit a title deed. Esilĩlw'a aa nĩmeevithĩte kwa kĩlungu kya myaka 2 yu na maumbũka na masinĩ sya lato mũnini, kĩla nĩ ũvathũkanu na wĩw'ano ũla maseũvĩtye wa kũete masinĩ isu kuma nthĩ ya China. Mũnene wa makoani kotinĩ ya Mwingĩ, Ismail Ruhu, nĩwaweta kana kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya, aa nĩmaĩle kũlekw'a na bond ethĩwa vai na kĩtumi kya ũtuma masiĩĩwa. O na ũu wĩ o vo, esilĩlw'a aa meĩkwatiw'e kũvika ovisinĩ wa ũkunĩkĩla makoani kana DCI wa Mwingĩ ĩtina wa syumwa 3 na kũtwaa mavalũa moo ma passport. If they can't report to DCIO Mwingi, they can report to any other DCIO office within the country, but with a condition, with a permission, so passports have been deposited in court. That each accused person has to deposit his passport. The other condition is that each accused person has to swear an affidavit to tell where he resides for purposes of tracing. Renewing their visa and extending their work permit. Hiyo date they gave you the passports for that purpose, and as at now, they are with the immigration department. If the court makes a determination that Still off record. Yes, off the record. Yeah, I'm very happy. We will need time to recall them from the immigration department. Esilĩlw'a aa mekĩiwe mbĩnĩ kwĩ wa kwambĩlĩĩlya kwakya na mavikw'a kotinĩ ũmũnthĩ ĩtina wa koti kũkwata mũndũ wa kũalyũla kĩthyomo kya Chinese. Ĩkoani yĩĩ yĩkeethukĩĩw'a matukũ 21 mwai ũũ. Penina Nthenge, Vilingi wa Maũvoo.